Хәйерле көн, ҡыҙҙар, малайҙар! Әйүйә ҡаласығына рәхим итегеҙ! Сәләм! Дуҫтарым, таҡтаға ниндәй һүҙ яҙылған? Уҡып күрһәтегеҙ әле. Уйын! Уйын! Дөрөҫ! Әйҙәгеҙ әле ошо һүҙҙең алдына төрлө хәрефтәр ҡуйып, яңы һүҙҙәр төҙөп ҡарайыҡ. Үҙем үҙекәйем башлайым. Әйҙә, Хәрфикә. Уйын, суйын. Дөрөҫмө? Дөрөҫ, Наҙгөл. Суйын, уйын. Дөрөҫ, афарин, Салауат. Уйын, муйын. Дөрөҫ. Афарин, Салауат. Муйын. Туйын. Оһо, ҡалай ирмәк. Бер һүҙҙән әллә нисә яңы һүҙ килеп сыҡты. Уйын, туйын, суйын, муйын, ҡуйын. Ҡыҙыҡ бит. Ә суйын нимә була ул? Шуны ла белмәйһеңме, Салауат? Тимер иретмәһе лә һуң. Өләсәйҙең суйын көршәге була торғайны. Ә тағы ла, тағы ла суйындан төрлө һындар эшләйҙәр. Вәт. Дөрөҫ әйттегеҙ, үҫкәндәрем. Афарин, ҡыҙҙар, малайҙар, беҙҙең менән бергә ҡалығыҙ. Әйүйә ҡаласығы буйлап сәйәхәтебеҙҙе дауам итәбеҙ. Әйүйә ҡаласығы. Дуҫтарым, бөгөн беҙ һеҙҙең менән Әйүйә ҡаласығының иң күңелле урамы буйлап сәйәхәт итәсәкбеҙ. Был урамда һүҙҙең аҙағына ҡойроҡ кеүек йәбешеп йөрөүсе ялғауҙар йәшәй. Эйе, уларҙы һүҙ үҙгәртеүсе ялғау тиҙәр. Йә, сығығыҙ инде, танышайыҡ һеҙҙең менән. Үҙем үҙекәйем беренсе. Мәктәпкә. Ҙур апайым буйға үҫкән. Ана үлсәнеп ҡарай. Быйыл мәктәпкә төшә тип ҡыуанып йөрөй атай. Афарин. Мәрйемдең мәрйене матур, маҡтана дуҫтарына, ҡояшта күҙе ҡамаша, килештереп таҡҡына. Шәп булды, афарин, тор һөйләнең. Шамилдең Шамилдең шары шартланы, сарылдап илай ғына. Бесәй теймә шартларыма, ҡарап тор ҡырҙан ғына. Шәп булды, афарин. Ниндәй ялғауҙар менән таныштыҡ инде? Әйҙәгеҙ әле бергәләп ҡабатлайыҡ. Мәктәп, Мәктәп, мәктәпкә, Мәктәпкә. Ҡояш, Ҡояш, ҡояшта, Ҡояшта. Шамил, Шамил, Шамилдың. Шамилдың. Ҡалай хәйләкәр ялғауҙар, йәбешеп кенә йөрөйҙәр. Шулай шул, башҡорт телендә һүҙҙәр йә ҡалын ишекле, йә нәҙек ишекле була. Ялғау ҙа шуға ярашлы ҡушыла. Әйҙәгеҙ бергәләп. Әйҙәгеҙ әле бәләкәй генә ярыш ойоштороп алайыҡ. Ура! Беҙ беренсе, беҙ беренсе. Ашыҡҡан ашҡа бешкән ҡыҙлар. Сабыр итегеҙ, дуҫтарым, башта уйындың шартын аңлатайым. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Бына ошо һүҙҙәрҙең һәр бер хәрефен төҫлө таштар менән матур ғына итеп биҙәп сығырға. Аҙаҡ уларға төрлө ялғауҙар ҡушып әйтергә кәрәк. Ярай. Я, ҡыҙлар, башланыҡмы? Башланыҡ, Салауат. Хәҙер, хәҙер, Беҙ хәҙер. бөттөк. Беҙ ҙә бөттөк. Ә беҙ беренсе. Ҡайҙағыҙ әле ҡарайым? Матурмы? Ҡалай матур килеп сыҡҡан. Һеҙҙеке лә Шулай матур. дуҫтарым, ныҡ матур килеп биҙәгәндәр. Тырыштыҡ. Йәгеҙ, ялғау ҡушып та әйтегеҙ инде. Кемегеҙ беренсе Беҙ, башлай? беҙ, беҙ беренсе. Кәрәҙ, кәрәҙҙе, кәрәҙҙә, кәрәҙҙәр. Дөрөҫмө? Дөрөҫ, дөрөҫ. Салауат, ҡалай ярҙам итегеҙ әле? Ҡанат, ҡанаттар, Тар, ҡаната, ҡанатты. Афарин, дөрөҫ эшләнегеҙ. Ә һеҙ иғтибар иттегеҙме? Ошо һүҙҙәргә ҙе, ҙә, ҙәр, тар, та, т ялғауҙарын ҡушҡас, Ә, һүҙҙә ҡуш тартынҡы барлыҡҡа килде тимәксеһеңме, Гөлназ апай? Минән алда әйтеп өлгөрҙөң бит, Хәрефбикә. Улай шәп булғас, кәрәҙ, ҡанат тигән һүҙҙәр менән һөйләмдәр төҙөгөҙ әле. Хәҙер, хәҙер. Мин әйтәм, кәрәҙле бал иң тәмле була. Шәп, афарин, Салауат. Кәрәҙле бал иң тәмлеһе. Ҡоштоң да, хатта самолеттың да ҡанаты бар. Дөрөҫ, Дөрөҫ, афарин, Наҙгөл. Был һүҙҙәр ике ишектән тора. Ибит Гөлназ апай, әйҙәгеҙ әйтеп ҡарайыҡ. Әйҙәгеҙ. Кәрәҙ, ҡанат. Ә һеҙ шулай әйтә беләһегеҙме? Ҡанат, ҡанаты, ҡанатыныҡы, ҡанатымыныҡы, ыҡы, мыҡы. Хәҙер. Ниндәй һүҙ әйткәнен иҫләйһеңме һуң? Юҡ, иҫләмәйем, оноттом. Телем буталды. Үҙ хәреф килештерә берәү. Эй, йомро баш. Йәгеҙ әле, дуҫтарым, металл, класс тигән һүҙҙәргә лә ялғау ҡушып ҡарайыҡ әле. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Үҙем башлайым. Металл, металлды. Металл, металлға. Класс, класстың. Класс, классҡа. Ниндәй үҙгәреш тойҙоғоҙ? Йә, уйлағыҙ әле. Үҙем әйтәм, бер төрлө ҡуш тартынҡыға бөткән. Һүҙҙәргә ялғау ҡушылғанда, ҡуш тартынҡының береһе яҙылмай. Шулай бит? Үҙем әйтәм тигәйнем, Гөлназ апай. Арытты Гөлназ апай. Эйе, Әйҙәгеҙ һуң, улайһа ял итеп алайыҡ. әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Уф, арытты. Иҫеңдә ҡалдыр тигән уйын уйнап алайыҡ. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Өҫтәлдәге уйынсыҡтарға иғтибар менән ҡарағыҙ ҙа күҙегеҙҙе ныҡ итеп йомоғоҙ, йәме? Булды. Йомдоғоҙмо? Йомдоҡ. Йомоғоҙ, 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 Йомдоҡ, йомоғоҙ, йомоғоҙ. Йомоғоҙ, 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 йомоғоҙ. Йә, асһағыҙ ҙа була. Нимә үҙгәрҙе? Бер нәмә лә үҙгәрмәне. Эби, берәү, икәү, өсәү, өс уйынсыҡ. Эйе, үҙгәрмәне. Әллә үҙгәрҙеме икән? Йә, уйлағыҙ, уйлағыҙ. Төлкө бар ине. Бесәй килеп сыҡты, дөрөҫмө? Дөрөҫ, ә тағы ла, тағы ла. Тағы ла. Тағы ла. Әтәс юҡ бында. Дөрөҫ. Әтәс юғалған, ә ҡайҙандыр бесәй килеп сыҡҡан. Шулай Ә ҡайҙа әтәс? Тағын күҙегеҙҙе йомоғоҙ. Йомоғоҙ, йомоғоҙ, йомоғоҙ. Йомдоҡ, Асырға йомдоҡ. ярамай. Юҡ, юҡ, юҡ. Йәгеҙ, асһағыҙ ҙа була. Берәү, икәү, өсәү. Өсәү. Дүртенсе уйынсыҡ килеп сыҡты. Был юлбарыҫ, эбит. Дөрөҫ. Матур ғына, эбит. Йә, тағын берҙе йомоғоҙ әле. Тағы ла бер. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Ҡараһығыҙ ҙа була. Әтәс килеп сыҡты, ура! Әтәс килеп сыҡты. Ә бесәй юғалған. Эбит. Йә, тағы нимә юғалды? Эт юғалды. Мына ул юғалған эт менән бесәй. Ура! Табылдылар. Эбит. Әйҙә һин ошо уйынсыҡтарҙы өйҙәренә алып ҡайтып ҡуй. Әйҙә, әйҙә, ярҙам итәйек. Быларын да. Эйе. Был йәһәт кенә был, йәме? Ә беҙ, дуҫтарым, һеҙҙең менән тағы ла бер уйын уйнайбыҙ. Әйҙә. Хәҙер мин нимә әйтәм, шуны минең арттан ҡабатлап эшләп ултырығыҙ, йәме? Ярай, килештек. Ҡулдарҙы өҫтәлгә һалабыҙ. Төшөрәбеҙ. Төшөрәбеҙ. Туҡылдатабыҙ. Ҡулдарҙы өҫтәлгә һалабыҙ. Һалабыҙ. Туҡылдатабыҙ. Туҡылдатабыҙ. Өҫтәлгә һалабыҙ. Һалабыҙ. Төшөрәбеҙ. Төшөрәбеҙ. Өҫтәлгә һалабыҙ. Һалабыҙ. Төшөрәбеҙ. Төшөрәбеҙ. Туҡылдатабыҙ. Туҡылдатабыҙ, туҡылдатабыҙ. Ҡулдарҙы төшөрәбеҙ. Төшөрәбеҙ. Ҡулдарҙы төшөрәбеҙ. Төшөрәбеҙ. Яңылышты. Туҡылдатабыҙ. Туҡылдатабыҙ, эйе. Туҡылдатабыҙ. Туҡылдата, туҡылдатабыҙ, эйе, туҡылдата. Өҫтәлгә һалабыҙ. Һалабыҙ, эйе. Һалабыҙ, эйе. Ура! Ҡыҙыҡ уйын, эйе. Шәп, ашығыҙ буталдымы? Буталды, эйе. Ныҡ буталсыҡ уйын. Әммә шулай ҙа хәтерҙе нығытырға ярҙам итә. Эйе, тап шулай. Әйҙәгеҙ әле беҙ хәҙер һеҙҙең менән тағы ла тел көрмәлткес әйтеп алайыҡ. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Хәрбикә, бәлки һин ярҙам итерһең? Ярҙам итәм. Тыңлағыҙ мине. Ҡапҡан таптым, ҡапҡанға ҡаптым. Ҡалай Шәпме? ауыр ғына, ауыр ғына. Ауыр ғына, эйе. Әйҙәгеҙ бергәләп әйтәйек. Ҡапҡан таптым, ҡапҡанға ҡаптым. Тағы ла. Ҡапҡан таптым, ҡапҡанға ҡаптым. Шәберәк. Ҡапҡан таптым, ҡапҡанға ҡаптым. Тағы ла. Ҡапҡан таптым, ҡапҡанға ҡаптым. Килеп сыҡтымы, Гөлназ апай? Килеп сыҡты, һәйбәт килеп сыҡты. Ура! Шулай итеп, дуҫтарым, бөгөн беҙ һеҙҙең менән Әйүйә ҡаласығының иң күңелле урамы буйлап сәйәхәт иттек. Был урамда һүҙҙәргә ҡойроҡ кеүек йәбешеп йөрөүсе ялғауҙар йәшәй. Улар телдә айырым ҡулланылмай, шулай бит? Эйе. Әйҙәгеҙ әле үҙҙәрен тағы ла бер тапҡыр ҡабатлайыҡ. Әйҙәгеҙ. Мәктәп, Мәктәп, мәктәпкә, мәктәпкә, ҡояш, ҡояш, ҡояшта, ҡояшта, Шамил, Шамил, Шамилдың, Шамилдың. Ә тағы ла башҡорт телендә һүҙҙәр йә ҡалын ижекле, йә нәҙек ижекле була. Ялғау ҙа шуға ярашлы ҡушыла. Ҡуш тартынҡыға бөткән һүҙҙәргә ялғау ҡушылғанда, Ҡуш тартынҡының береһе яҙылмай. Эйе, дөрөҫ. Әйҙәгеҙ бергәләп тағын ҡабатлайыҡ. Металл, Металл. металдың, Металдың. Класс, Класс. Кластың. Кластың. Ә тағы ла кәрәҙ, ҡанат тигән һүҙҙәргә ҙе, ҙә, ҙәр. Ҡабатлағыҙ әле. Ҙе, ҙә, ҙәр. Тар, та, ты. Тар, та, ты. Ялғауҙарын ҡушҡас, Һүҙҙә ҡуш тартынҡы барлыҡҡа килә. Кәрәҙҙе, Кәрәҙҙе. Кәрәҙҙә, Кәрәҙҙә. Кәрәҙҙәр. Кәрәҙҙәр. Ҡанаттар, Ҡанаттар. Ҡанатта, Ҡанатта. Ҡанатты. Ҡанатты. Ҡалай буталсыҡ. Эйе шул. Бөгөн танышҡан ялғауҙарҙы һүҙ үҙгәртеүсе ялғауҙар тип йөрөтәләр. Ә нисә? Сөнки улар һүҙгә ҡушылып, ул һүҙҙең икенсе һүҙгә бәйләнешен күрһәтә. Ә һеҙ беләһегеҙме, тағы ла һүҙ яһаусы ялғауҙар бар. Улары хаҡында киләһе тапшырыуҙа һөйләшербеҙ. Ә хәҙер, ҡыҙҙар, малайҙар, беҙгә хушлашырға ваҡыт етте. Һау булығыҙ! Мөғжизәле хәрефтәр илендә осрашҡанға тиклем, дуҫтарым, хушығыҙ!